Ena devamli enu va ame ba'du yi girewtî keennehum e'cazu nexlin xawiye sey daran eştî erd pêro wişkî bî helakî bî. Allah helakkerdişe ma pêron muhafaza biko. Ma ümmetê Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu peyğamberi ma ra vato ve ma kana Allahu liyuazzibehum ve ente fihim. Ti heta manê yin dibê Allah yin ezab nêkeno. Sebe xatirê peyğamberê ma Allah Teala eger ma ezab nêkeno lazım o ma xu berzi peyğamber aleyhissalatu vesselamî ew ma derê zaf salawatan vacê ew ma rayîrê yê de şê ki ma na dinya de ezab nêveynê. Bi xatirê şima heta hewteyna rocê ke sey eyro ma inşallah teala behsê Hezretî Salih aleyhisselamî bikê şima bimanê bi weşî emanetê Allah Tealay bê.